our topic in the component of arts is all about Western classical art tradition in Module 3. So, but before that, before we're going to go deeper on our discussion, prepare your ballpen and your paper. This will be our activity 1. So instruction, identify what art tradition does the shown pictures belong. You can choose your answer in the box below. So man siya, answerin niyo siya, I will give you 2 minutes lang, dali naman eh. I will give you 2 minutes to answer this one, and your 2 minutes starts now. Okay, identify those following pictures. Makita niyo yung pictures na pala. Wala akong nag-share. Makita ninyo, students. Makita ninyo akong gi-share. Wala, sir. Hindi mo makita. Nana? So, okay. Kung nakita na ninyo akong gi-share, nakita na ba? So, nakita na ninyo akong gi-share sa activity 1. I want you to answer that one in your paper. To choose among the choices in the box. You have 2 minutes, and your 2 minutes starts kanina. So, 1 minute left. $45 seconds left. $35. 30. 25. 20. Okay, 15 seconds left. 6 items lang na. Mamili ra mo ng choices sa box. Okay, so time's up. Time's up, student. So, just stay put ka na inyong giansiran because after our discussion, after all the activity, what you're going to do about that is you need to take a picture. Pag picture mo ana, isend niyo sa kuha kana tanan na activity. Kaya ako mo check anak niya. So now, let's go on to our discussion. So these are the different art traditions in the Western classical art tradition. So it is divided into 3 art tradition, yung pinakita ko kanina yung sa activity. So the first art tradition, we have the ancient art tradition. The second tradition is the classical art tradition, and the last one, which is the third one, is the medieval art tradition. So in each art traditions, there are different eras na nabilong. So in ancient art, ang era na nabilong sa iya is the prehistoric era or the prehistoric art era. And the prehistoric art era is divided in 3 stages or 3 ages or mga tawag na itong stone ages. So the first stone age na nabilong sa prehistoric is the Paleolithic stage or the Old Stone Age. Mo nang gitawag sa kanang AP ata na panahong Paleolitiko. So mo na siya sa Tagalog, the Paleolithic period or the Old Stone Age. The second Stone Age is the Middle Stone Age or the Mesolitiko. Sa Tagalog na siya, panahong Mesolitiko or Mesolithic. Then, the third one is the Neolithic or the New Stone Age. Kung sa kuanan siya, Tagalog, panahong Neolitiko. So, muna siya sa Tagalog niya. So, now, sa classical art tradition, the eras that belongs to it
are Egyptian era, Greek era, Roman era, mo to siya, tulo. Wala na ko na taga-agwan. Emphasis. Okay, so the third is the medieval art tradition. In the medieval art tradition, we have the first one, Byzantine era. Second one, Romanist era. And the third one is the Gothic era. So, unsa yung mahibalaan ani about aning mga era, mga panahon-panahon. In these different types of era, there are types of styles, characteristic that they use through their artworks or their art forms. So lahi ang mga art forms, mga characteristic of elements na ilahang gipang-apply diri na art forms. Sama sa ato ang studyhan natong last meeting nato na about sa elements and principles of arts. Diri pud lahan na pud sila ipang-apply nila to but naanay ka ng ilahang mga own innovations. So now let's go on each of one of them. So the first one belongs to the ancient art era, is the prehistoric era. So I will read it to you. It is the earliest art that are produced in pre-literate or culture beginning somewhere in late geological history and mostly continuing until the culture find its way some kind of writing system or methods of record keeping. So in this art era daw, there are no particular record system na ilahang na gigamit. Apan, di ba tulo man to? Old Stone Age, Middle Stone Age, and then New Stone Age. So kung sa Old Stone Age daw, sa ilang art, wala sila nagbase, wala pa sila nag-record atong ilang mga art, wala pa nila ginapang, sa tawag ko na, ginapang keep ang ilang mga art ato. Sa ilang lang is mag-art lang sila, mag-carve sila, sumuon lang to ilang artwork. But as the Stone Ages kana goes by, naabot sa Neolithico or sa New Stone Age, dito sila kuha na sila og method of writing system, og method of how to keep record of their art. So mao nang karon atong makita karon na ay mga artwork atong dito sa una sa ilahang panahon because na-record naman nila atong na panahon. Then also because of those kana mga tawag natong mga archaeologists kana mag-study sila ng mga butang sa unang panahon. So wala siya pod ang kanang ilahang kanang purpose nila. Mao po nato na sila nakita karon ang mga example sa ancient art era. So this is for the ancient art tradition, the prehistoric art era. So example of the artworks na naaani ng mga era is those kanang mga artworks na nasa cave because wala pa man sila kanang manner on how asa dapat i-drawing, asa dapat nila i-paint, asa dapat nila i-carve, kaya wala pa man sila i-system sa una. So sa cave mostly makita ilang mga artworks na kanang nag-carve sila sa cave o kanang mga tao, like sa wall sa cave nag-carve. So those are examples of the kanang mga artworks na nasa ilahang era sa prehistoric art era. And now for the Egyptian art era. So in the Egyptian art era, this is the tradition na ilang buhat silang art, mainly contributed in the development of art in religion, science and technology world. It is based on perfect balance because it reflects the ideal world for gods as it provides good gifts of humanity. So sa tradition daw nila sa art sa Egyptian, they are relating their artwork to religion, sa ilang religious belief in the Egyptian art era. Kung tanaw na to sa salida, when it comes to Egypt, ang mga Egyptian na salida, na sila kanang katong mga gods na itong lawas niya lion, tao ang ulo. So those are example of their artwork na connected to gods or ang Diyos. Then napoy katong gods nila na mura siya tao, lawas yung tao niya ang ulo kay murag iro. So those are example also of their art forms, mga artworks nila na related to their gods na mga Diyos nila. Then also for their architecture, so science and technology, why is it na ang ilaha daw art forms sa Egyptian era, diri daw makita pod ang science, nag-base ang science and technology or nakita pod diri ang mga science and technology na mga
studies. Because kung tanaw na to sa architectural form sa kanang sa Egyptian, example the pyramid gani. So ang mga nag-study about ana sa pyramid, they wonder why giunsa ni pag alsa sa mga tao sa unang panahon na wala pa may crane, ang kaning mga ingani kadagko nga block sa bato. Giunsa nila pag abot ni sa ibabaw. So dira nila na base na ang advancement sa Egyptian art era sa una, ang advancement sa Egyptian na kanang era. Na naay advancement sila sa una kay nabuhat man to nila mga butang na kung sa unang panahon itong tanawon imposible pero karon mabuhat na. Kay kanang mga dagkong bakal, dagkong mga bato na may crane mo alsa karon, di ba? Sa unang panahon wala man ay crane. So dira nagwonder tong mga nag-study about the history of Egypt na dira nila makita ang art forms, ang mga artwork sa Egypt, they are basing it to religion and science and technology. So muna sa tradition sa Egypt. So Egyptian art era, that belongs to the classical art era. The second one that belongs to the classical art era is the Greek art era. So in Greek, their art depicts naturalism and portrays human forms in a realistic and automatically correct manner. It is a period of style with careful observation in following the mechanics of anatomy. So, timan nato students ha, marag na sa inyo hang kwento to. Na sa inyo hang grade 8 ata ko na na-discuss ko na estudyante ba mo. There are three types of art forms. Three types of art forms. The first type of art form is painting. The second type of art form is sculpture. The third type of art form is the architecture. So mo na sila ang three forms of art forms. Now, dito sa Greek art era, mostly ang ilahang art forms na ginagamit diri og ang sikat sa ilaha is painting, sculpture, and architecture. Then in their art forms daw, sa katong tulo ka art forms na ilang ginagamit, ang gina-depict ato or kanang mga gina-apply nila ato is kanang natural. It means natural na kanang makita nato sa kanang palibot ng present na siya daan. So example of that natural na makita nato sa palibot is we as person. We are naturally na naanata diri sa palibot. So also, ang example po daw nila, ang ilang mga artwork dito nag-portrays og human. So mostly daw sa ilang painting, human paintings ang ginabuhat. Then sa ilang sculpture, human sculpture ang ilang ginasundog. Then sa ilang daw art forms, sa sculpture, ang basis daw nila ani, ang ilang principles na gigamit ani is the anatomy. So kung ingon tag anatomy, it is the study of human body. So kung makita mo ng mga sculpture na kanang porma gyud tao, because ilang gingon dre automatically correct manner. Ano man? Kay kung unsa to ilang nakita sa tao, mao to ilang sundog sa body sa tao, mao ilang gisundog. That's why it is called realistic, makatotohanan ang ilahang art form diri sa Greek art era because they are na ang ilang gihimong guide ang human body copy nila na sa ilang art forms. Ilahag yung ikuan ba? Ilahag yung gi-follow. So kung example sa ilang sculpture, dako og muscles tong tao nila nakitaan. So dako po tog muscles tong ilang pagbuhat sa sculpture. So that is what they call correct manner. They follow the right proportion or right kanang form of the human body. So mao na siya ang sa Greek art era. Then we have the third one on the classical art era. So the classical art tradition is the Roman art era. So unsa daw mga naa diri kasi mga tradition na gigamit nila sa ilang arts diri sa Roman art era. So Roman art era refers to the visual art that developed in very diverse form. So diri daw sa ilang art era, na sila yung mga pangsagol, diverse form, lahi ng various of kanang principles, elements of arts, ilang gamit, na napoy ka ng mga variations nilang gigamit sa silang art. So lahi-lahi na object ang ilang gipang apply because in their
era, they embracing and promoting art with much of innovation. So may tag innovation, innovation means kanang magbuhat kag imuha ba na wala sa lain. Nag-innovate ka or nagbuhat ka sa kabutang nga wala ka ni sundog sa laing lugar. So that is innovation. You did it by your own self na wala ka nagsundog sa lain. Sundal daw mao daw ang sa tradition sa art sa Roman art era. In their era, they use different types of kana tradition in art. Nag-innovate sila, nagbuhat sila ilaha na wala sa lain. So mo na ang ilahang uniqueness pud sa ilahang tradition sa ilang art. Then sa ilang pud ang art, sa ilahang mga art forms na ginapabuhat, na daw dire it sometimes exceeds uncompromising quality but displays craftsmanship. Kung mo yung compromising quality, dili parehas dito sa Greek era na automatically correct manner ang ilang gamit nila sa ilang kanang art forms, sa ilang mga sculpture. So diri daw sa Roman art era, it's either na ay bad quality ang usay mabuhat nila na art, pero tungod sa ilang innovation, nagpakita gyapon na ang ilahang artwork o craftsmanship. Kaya mingon mo tag craftsmanship, kana na siya mga butang nagibuhat nimo na makaingon ka na giunsa man niya pagbuhat, na makaingon maka-question ka ba na kuyawan niya giunsa niya ni pagbuhat. That is na kanang murag mo na siya pwede mahambing nimo sa craftsmanship. Mubuhat ka og butang nga lisod sundugon sa uban. So that is how craftsmanship kanang defined to you, na makita na siya sa imuhang buhat na innovative, na unique na style. So mo na ang ginapakita sa Roman art era. Unique, innovative ang mga styles nila. So those are the three era under the classical art tradition. Now, let's go on to the third one, the medieval art tradition. So the first era under medieval art tradition is the Byzantine Art Era. So Byzantine Art Era compromises the body of Christian Greek. So tanaw to ha, ang iha daw diring gi-follow is he compromises the body of Christian Greek. Mao tong ihang ikuan, marag ihang gitagaag bili ang Christian Greek. Then artistic product of the Eastern Roman Empire, it was purposely made to glorify the Christian religion filled with spiritual symbolism, illustrates a love of splendor. So unsa may mga example ani? Nakasulod na mo sa simbahan dira sa mga no, sa kanang Roman Catholic. Kung musulod mo dira, kung ako mo nakatan-aw, kung tan-awon niyo na sa ibabaw, nanay mga pictures sa kanang mga symbolism like kanang mga saints, about Jesus, about Mary, makita mo na. So kung nakita mo na dira mao na-adapt na mga art forms sa Byzantine art era, na ang gi-symbolize nila is all about kanang spiritual symbolism, all about Christian religion. Then mao na ang ilahang art forms na ginapang pakita. Example sa painting, sa mga sculpture, talks about spiritual symbolism and also talks about Christian religion. Mao na ang gipakita sa Byzantine art era. So mo na siya. Example, tanawon nyo na sa simbahan, sa mga kung simbahan sa Catholic, nanay ka ng mga saint na paint or saint na ng naong sa ibabaw. Those are adapted from the Byzantine art era. So mo na itong tanawon karon na mga itong mga artwork karon na atay gipang-adapt gikan sa unang panahon. Because nagka-develop lang na sila. Wala gito nawala ang artwork sa unang panahon kay mao man to ang basis or mo to tong base ba, pundasyon apan gi-develop lang sa mga tao nga nagtuon about aning art. So mo na siya, there is development na ay progress na hitabo because there are people who studied about these following art traditions and art forms. So mo na siya ang ihang nahitabo na naagi hapon na kadto mga kaning mga era na akong gipang-ingon karon ng mga art forms nila ng mga tradition karon, present kaya pa ni siya sa tuwa karon na panahon. So the next one, the second one in the medieval art tradition is the Romanist Art Era.
So the Romanist art era, it has a vigorous style. Yung vigorous means energetic, lively. Muna ay lahat sa ilaha daw art era. So vigorous style in painting and sculpture, lavishly decorated manuscripts and retained many basic features of Roman architectural style. So kung maingon ta diri lavishly decorated, so mao na sila diri na sila kanang maragi pang sagol na kanang mga colorful sa isa ka artwork, mga colors pasagol nila, combination of colors para mahimong mas lively ang painting na sila gipang sagol sa sculpture, na sila gipang sculpt na lain para mas mahimong nang murag vigorous or lively ang isa ka sculpture. Then, the name Romanist refers to the fusion of Roman, Carolingian, Anatolian, Byzantine, and local Germanic traditions that make up the mature style. So, unsa ilang tradition sa Romanist art era? Ang gibuhat nila, katong mga art traditions gikan sa lain-laing mga lugar na ilhang natun-an, ilang nahibal-an, so ilhang gipang fuse. I-apply nila sa ilahang tradition, nag-create sila og kanang combination para maka-create ko sila og art forms na ilaha. So fusion of Roman. So unsa tong mga art tradition sa Roman ilahang gi-adapt. So diri nato makita ang adaptation sa Romanist art era. Romanist art era adapted from different type of art traditions. Sa mga Carolingian art traditions, sa Ottonian art traditions, sa Byzantine art traditions, sa local Germanic art traditions, ihan ang gipang adapt. So katong gipang-adapt niya sa tanang mga tradition sa art era, iyang gi-combine as one. Then ni-create siya og iyahang kaugalingon. Through the combination, through the fusion of different styles na iyang gibuhat. So katong tanawon, why is it important na kuan sa ilaha? Ilahang gitun-an ni. Wala ni naning come up lang ni sa ilaha. Oh. Wala ni siya naning gawas na ni ba na warag kuan. Murag ka nang bukas sa imong naong na ning gawas sa oy ning gawas ang bukas sa pang naong karon ano unsa naman ni. So wala dili na siya nga anak na ning gawas na siya giyaha. So there are people who studied about these particular things. And those people who studied about these things, these art forms, these art traditions, they develop this one. I-develop nila. So pag-develop nila, nag-develop, ang panahon pod nagtataas pod ang panahon or nagkaabot sa tong panahon karon, kaning mga art nila sa una ato na pud na-apply karon sa tong art karon. Naalay development na nahitabo. Sa akong giingon that how important is development na natay development sa tuang kaugalingon. Kay bisan gani diri sa atong gistudihan karon, sa atong gi-discuss karon about art era, dili man ninyo magamit yun. Kumabot na mo sa future, ngailag mag-study mo about history, magamit yun eh. Or mag-eskwela mo about history, mag-historian mo, mag-eskwela mo og art, kung gusto mo mag-artist, magamit ninyo ni. Pero kung lahi inyong eskwelahan, so lahi ang inyong pag-apply aning among gitudlo karon. So ang inyong pag-apply ani among pagtudlo karon is dapat you need to study that particular thing na gusto nimo hang mahibal-an. Then imuha to siyang i-develop sa imong kaugalingon. Sama silang gibuhat diri sa art traditions. Ihang gitun-an tong mga lain-laing mga kuan art traditions sa Roman, Carolingian, then diffuse niya, i-combine niya tong iyang tanang natun-an, then nag-develop siya iyahang bagong art forms, art tradition. So ingana pod sa tuang kaugalingon, ingana pod sa inyong kaugalingon as students na magtuon ka, ma-observe ka ng mga na-observe nimo sa imong palibot, imong i-analyze, internalize, then imo na siyang i-combine, kuhaon nimo tong mga dili maayo, nya katong mga maayong butang mo to imong isulod sa imong kanang sa imong kasing-kasing. So, makabuhat ka og mga butang pod na makatabang sa imong nga maayo siya. Or mga good thing. So, the last one for the medieval art tradition is the Gothic Art Era. So, in the Gothic Art Era, developed in the northern France, out of Romanist art, it symbolized the transcendence of the soul, and the underlying philosophy is the
is to create buildings of height and light. So, ang focus daw diri sa Gothic Art Era is on the architectural art form. So, gingon niya daw, the underlying philosophy is to create buildings of height. So, kung kana daw mga buildings na atong makita karon na perting tagasa na lagyo na gyud kaayo, grabe na pila naka-fit above the ground ang mga buildings. So, na-adapt po dahil ni from the Gothic Art Era about sa ilang architecture. So, may tag-architecture, mo na siya ka na mag-build ka og mga buildings. Mo na siya sa architecture. So, mo ni siya na ay adaptation sa panahon nila sa una o sa ato ang karon na panahon. Present gyapon ni sila karon sa ato ang panahon. But, sa lahi lang na kanang features. Dili na sa ingani na features nila. Lahat naman karon kay sa una sila wala man siguro yung bakal kung magkuan sila wala man kayo yung bakal pa naay bakal pero gamay pa lang kayo sa ilang sa unang panahon. So sa to karon mostly kung magtukod og building ang uban bakal na ang gipanggamit mga siya. So ang nakuha diri nato ang na-adapt nato karon sa present from the Gothic Art Era about architecture is those buildings of height itong mga tag-as na building na mga gipang construct gikan din na siya sa Gothic Art Era na nakuha nila, na-adapt nila. Kaya nakita nila na, uy, gwapo din yung taas na building. Kaya warag makita na ni mo sa tibok, palibot sa lugar. So, warag nga na po ilang style, ilang warag na, huna-huna na. Kung naka sa taas na lugar, gwapo yung mong pagtanaw sa ubos. Okay? Taas man imuhang pang lantawan na kung naka sa taas na lugar. Lapad imuhang lantawan. So those are the different types of art traditions and different art era under the three art traditions. So I will recall to you, first art tradition is the ancient art tradition. Ang era na nabilong sa iya is the prehistoric art era. Then we have the classical art era na nabilong sa iya is the Roman, the Greek, and the Egyptian art era. Then the third one is the medieval. We have the Byzantine, Romanist, and the Gothic art era. So karon sa masong pangutanan na usa may connection atong akong introduction about aning akong gi-discuss karon. So to my introduction, to follow the process, it's like ingani. Kaya nag-eskwela man mo sa high school sa grade 9, you need to follow the process kung unsa ang gustong ipaabot sa grade 9 na level of education sa inyo ha. So example karon online class mo. So answeran mo sulod mo sa klase sa online class kay mo nagi hatag sa inyo ha ang proseso. So ni sulod mo, nag-follow mo siya. So kung modular mo, so atong modules na ipang hatag sa inyo ha, answeran to ninyo. Because you need to follow the process. Dili ka maghatag og kuan, dili ka buhat ubutang na kanang ika-regret nimo sa kuan ba umaabot. Tama sa atong hitabo kang Juan. Si Juan, bisan pag nakadawat na to siya kwarta, kung magpamilya na to si Juan, wala na siya pamilya, yung ato ra gyapon niya trabaho, maglisod na siya og sustain sa iyang family. Because wala man siya decent job na makuha. Because he skip the process. Wala niya gi-follow ang process. Na wala niya gihuman ang iyang education, iyang degree, iyang bachelor's degree, wala niya gihuman. So mahitabo, minimum lang po yun na salary ang iyang madawat ni Juan. So now, what are the things happened in the different art periods? So sa mga butang. So one, there are innovations. So naay mga innovations na nahitabo ato. So atong mga innovations sa unang panahon sa ilang art eras hangtod karon naay innovations. Then second is there was development. So naay development. Mao tong gingon dili mawala ang development sa tanang butang. Bisan gani ang kanang itlog kung pag itlog sa manok nanay development na hitabo sa itlog. Oh. Bisan gani og magbuhat og kanang lapis. Oh, nanay siya development ana og lapis sa paggamit mo sa lapis.
So may development na hitabo sa lapis pag gamiton nimo. So mahurot yun siya. Mahurot ang eraser. So na development. Then third, there are unique in different styles. So may mga different unique styles na ilang gamit. Then also, the fourth one, some follows their tradition. So, kasi tradition nila sa ilaha, sa ilahang kuan, sa ilahang era, mo to ilang gi-apply silang art. So that is following their tradition. Then the fifth one is some were based on science and religion. Some were based on science and religion. Sama tong sa Egyptian art era. So nag-base ang ilahang religion nila sa Egyptian because they believe in gods and goddesses, mga Diyos. So ila itong di-apply sa ilang art forms, sa ilang artwork. The number six is merging of different tradition and culture. So mo ni siya ang mga development po na nahilabo na ay merging. Oh, katong mga tradition sa different art era, gi-merge atong sa Romanist, nag-diffuse niya, then i-create siya ihang art na tradition. So that is the things that happen to the art, the different eras. So importante na siya na itong hibalan kani dili niyo siya tan-awon na sa art lang na education. So what the most important thing that we teachers want to teach our student is to develop their self na dapat niyo develop yung kaugalingon. What are those skills sa masong giingon to ni Agi na among gusto itudlo sa inyo is not the things na kaning about sa art gyud. Ang gusto lang mong itudlo sa inyo is masabtan ninyo ang mga butang na unsa mong gitudlo. Because understanding things means sa tanang butang kung kasabot ka ani among gitudlo, sa tanang butang pod na moabot sa imong kinabuhi, makasabot pod ka. Because you know how to understand. Diba sa atong mga basic skills, you need to learn the skills in writing, learn the skills in listening, balo ka maminaw, learn the skill in understanding and reading. So reading and understanding, those are combined. Muna yung tawag na to reading comprehension. You are reading and understanding what you are reading. Siya. Muna siya yung tawag reading comprehension. O then speaking. Muna siya ang mga skills na gusto mo itudlo. So dili lang about aning mga arts, anong pantudlo diri, tudlo mi aning arts, kanila sila mo niya sa mong gigamit og basis para matudloan mo about ato mga different skills na inyo dapat i-develop as students. And now, prepare your ballpen and paper again because this will be your activity 2. So in your activity 2, the same in the pictures activity 1, di ba? But lahi ang inyong pag-answer. Inyohan na karong i-name ang bawat picture. Then mamili mo sa answer sa naka-enclose na object. So I will give you 5 minutes for that. Kaya na pa may activity 3. So you can start now. Your 5 minutes starts now. Batangin lang yung papel. Activity 1, 1 to 6. Activity 2, 1 to 6. Then activity 3. So 5 minutes. Balikan ta mo after 5 minutes.
Okay, students, tapos na. Okay, chat nyo dra kung human na. Sir, Dali pa man. kadali lang, sir. Okay, last 2 minutes. Kapay activity 3 ha. Okay, time's up. Next. So, activity 3. So, for the activity 3, I want you now to identify what particular era that or does the pictures shown belong. So, mga era na po yung isulat. Kana number 1, asa siya na era na belong. So, gyapon mo mangita og answer sa choices na akong gibutang sa object. Okay, start now. You have, dali rami, era rami, 2 minutes. Then after you are done answering, I want you to take a picture sa inyong papel na ginsiran, isend sa kuha because I will be the one to check that one. Then, aron ma-record na po na ako siya dayon. And for the attendance, I will give you 10 minutes to attendance. So, 2 to 2:10 will be the time for attendance. Kung malapas ka na hang 2 p.m. to 10 to 2 to 10 p.m. 2 and 10 p.m. malapas ka, so minusan na ka sa attendance. Ato gyapon mo sa attendance nara sa Google Forms dito sa classwork ninyo kung dito ka. Okay, tapos na. So if you are done, students, you can take a picture of that now, the activity, and send that one to me. Then you can have your attendance now. And thank you for complying to your session today. Thank you for your presence. I hope you understand the things in a different way. Dili lang sa kanang hamabaw na pagsabot, but also for the deeper things na inyong masabtan dapat. So I will give you time for your attendance. And thank you everyone. And it's 2 p.m. So I think it's goodbye na. Thank you for listening. And again, our topic is all about the Western classical art traditions, which is divided into 3 art traditions: the prehistoric art traditions, the ancient art traditions, the classical art traditions, and the medieval art traditions. Okay, thank you, and God bless, students. Bye-bye. Okay, balik ko na kung activity 2 ha. So that is activity 2. Name the following pictures. So if you are done,
You can now leave the session and have your attendance through your classwork. Then take a picture of that activity and pass it to me.